Zoo na, qhov no ces los qhia txog hais tias vim li cas tus txiv neej thiab pheej hais tias poj niam tsis zoo nkauj thiab tsis phim nws mus txog qhov twg los txaj muag thiab ho tsis xav coj tus poj niam no na yom. Ces kuv los qhia me me rau hauv no, leej twg nej xav paub hais tias vim li cas tus poj niam ntawd ho zoo nkauj tau. Ib na, yog tus txiv yuav tsum yog tus neeg siab loj siab dav, cia tus poj niam yuav nyiam siv nyiaj thiab yuav khoom siv thiab tsis tas li yam tseem ceeb tshaj plaws. Yog nej yuav mus qhov twg ua ntej na, nej tus ua txiv yuav mus qhov twg ntej yuav tsum tau qhia tus poj niam na yom, hais tias koj npaj na, es koj kiam koj tus kheej npaum li no, ib pliag npaum no mus ces kuv pais nrog kuv mus thiab tsis tas li ntawd muaj tej me nyuam dab deg ntsaum muag tib si rau nav khaub ncaws rau no ces thiaj li tham na. Cov txiv neej xoom lais nej ntshaw tus poj niam kom zoo zoo nkauj xwb tiam sis nej tsuas paub hais qhov tias ntshaw lawv yom. Nej tsuas paub hais tias ntshaw lawv xwb, nej twb tsis paub txog hais tias peb cov poj niam no na es ntshaw lawv es yus ntshaw lawv es vim li cas lawv thiaj zoo nkauj na. Vim yog lawv tus txiv muab lub sij hawm rau lawv thiab vim yog lawv tus txiv pub sij hawm tsis khuv xim na. Yog li ntawd nej, yus tus poj niam yus twb mus lawm yus mam hais tias kom pais, lawv npaj tsis tham ces cia li ntawd pais lawm xwb ces koj kuj tsis xav coj mus rau qhov twg li na yom. Yog li ntawd yog yus xav kom yus tus poj niam zoo nkauj thiab ntxim hlub rau yus los yog tias mus txog qhov twg los kom ob niam txiv sib phim thiab kom tu tej me tub me nyuam, tej thaum ces yus yog cov uas maj maj ces nws cia li tias pais no ces tus poj niam tu nws tus kheej tsuag ces tshuav tej me nyuam, tej thaum ces nws tu cov me nyuam xwb tshuav nws na. Yog li ntawd ces koj yuav tsum ua txiv, koj yuav tsum yog tus neeg uas cob qhia los yog hais ua ntej mas nws thiaj li teem tuas tau li lub siab xav. Yog hais tias koj tus poj niam tus tib neeg teem tuas tas li no ces tsis tas koj yuav hais li ntawd los tau, tiam sis yog kom koj tus poj niam mus tawm rooj phim luag tej thiab no mas koj yuav tsum tau, es nws tsis ho nyiam teem tuas tas li na yom, ces yuav mus twg mam teem xwb no ces koj tsum tau qhia ntej. Yog li ntawd nej cov txiv ntshaw tus poj niam kom zoo nkauj nej twb tsis paub hais tias qhov ntsiab lus uas lawv zoo nkauj ntawd ne yog vim li cas lawv thiaj zoo nkauj. Nej twb tsis tau paub qhov no ces nej hais tias yog nej tus poj niam, nej hais tias nej tus poj niam ib dab tuag tsis phim luag tej, coj mus rau qhov no txaj muag uas zoo li no xwb txaj muag dhau lawm, ces nej mus qhov twg nej tsis coj tsis tos li ua rau nej tus poj niam tu siab. Tiam sis peb ua neeg nyob ces yeej zoo nkauj los ntawm cev nqaij daim tawv, zoo nkauj los ntawm qhov peb teem, zoo nkauj los peb cev khaub ncaws li ntawd na. Ces txhua tus yeej zoo nkauj ib yam, tiam sis txhua tus poj niam yeej ntxim hlub ib yam nkaus. Tsis yog koj tus lwm twg tus leej twg tus los yeej zoo nkauj ntxim hlub, tiam sis mas ntxim hlub rau koj tiam sis koj tsis qhia, koj tsis paub, koj tsis ua kom nws zoo nkauj tau ntxim hlub rau koj ces koj niaj hnub muab nws cia rau qhov ua dab tuag xwb ces koj thiaj pom nws tsis zoo tas li rau koj tus kheej na. Xoom lais cov txiv neej uas lawv tus poj niam zoo nkauj ntxiag phim lawv vim yog lawv lub siab loj siab ntev.